Un o'r elfennau pwysicaf yn y rysait yma yw spwng ysgafn a blasus, felly gwnewch yn siŵr bod chi'n uro'ch tiniau'n dda rhag i'r spwng stico. Nan nath ddysgu fi sut i wneud cacennau, a hi oedd arfer wneud Cacen Lemwn i fi tra ni'n prifysgol. Yn dros y blynyddoedd, dwi wedi datblygu'r rysait yma, a dyma'r rysait y nes i ddefnyddio yn cacen priodas ni. Peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw rhoi marge mewn. Os dwi'n gwneud cacen siocled neu cacen ffrwythau, na i defnyddio menyn go iawn gan bod e'n mwy moethus. Nesaf, siwgr. Dwi'n mynd i cymysgu'r ddau yma 'da'i gilydd. Rheswm dwi'n defnyddio marge yw mae fe'n mynd i helpu wneud y cacen yn fwy ysgafn tra mae fe'n pobi. Be dwi'n chwilio am yw iddo fe edrych bach fwy ole ac yn fluffy. Dwi ddim yn cymryd yn hir. Torrwch 5 wy mewn i bowlen a rhowch 275 gram o fflwr codi mewn bowlen arall. Ychwanegwch rhain yn ara bach bob yn ail tan eu bod nhw wedi cymysgu'n dda. Dyna ni. Dwi ddim eisiau gor-gweithio fe. Os ydych chi'n gor-gweithio'r fflwr, fel wneud y cacenau'n trwm, a gan bod chi wedi gwneud siwt gymaint o ymdrech i wneud y siwgr a'r menyn yn ysgafn ar y cychwyn, be chi ddim moyn wneud nawr yw sbwylo fe gyd trwy curo fe gormod. Yna, ychwanegwch gnau almond wedi malu'n fan a 2 lemon. Crafwch zest o lemon gyntaf ac yna ychwanegwch y sydd. Ysgwch y sydd. Dyna ni, mae hwnna'n barod nawr. Rhannwch y cymysgedd mewn i 3 tin 8 modfedd a mewn i'r ffwrn â nhw am 30 i 40 munud. Tra bod rhain yn y ffwrn, mae'n amser gwneud siarp lemon. Y cwbl yw hwn yw 75 ml o seed lemon a 75 gram o siwgr caster wedi ferwi tan mae'n creu siarp. Dyle rhyw 5 munud bach ar y ffwrn fod yn hen ddigon. Mae'r hufen mascarpone yn lenwad syml ond blasus i unrhyw gacen. Ychwanegwch chydig o siwgr eising i 100 gram o gaws mascarpone a 200 ml o hufen dwbl a'i gymysgu'n dda. Unwaith mae'r spwng allan o'r ffwrn ac wedi oeri, chi'n barod i adeiladu'r gacen. Arllwyswch damed bach o'r siarp i socian y spwng gyda blas lemon melys. Nesa, rhowch yr hufen mascarpone arno. Nawr peidiwch â bod yn sieidio hwn. Yna, y caws lemon neu'r curd lemon. Fe allwch chi brynu mewn siopen ddigon hawdd, ond dwi o hyd yn gwneud efo hun. Dim ond chydig o fynydau mae'n gymryd. Y cwbl sydd angen i'w wneud yw toddi melyn dros sosban o ddŵr berw, ac yna ychwanegu siwgr, croen, asid lemon a wyau. Cymysgwch yn dda gyda wisg tan ei fod wedi tewhau.
Peidiwch â gor-goginio, neu mi fydd yr wyau'n sgramblo. Wi o hyd yn gwneud mwy nag sydd angen, gan ei fod yn cadw yn yr oergell am wythnos. Mae'n lush a dost i brecwast. Reit, pan chi'n rhoi'r gacen at ei gilydd, does gen i ddim tips i chi a dweud y gwir. Dros byddwch yn hael dy pob dim. Os oes na hufen a chaws lemwn yn llifo lawr yr ochrau, gorau gyd. Falle nad yw'r gacen yma yn edrych yn bert iawn, ond credwch i fi, mae'n hynod o flasus.